хаһыаты сөбүлээн сэргээн ааҕааччылар күндү доҕотторбут! Эһиил 2021 сылга Кэскил хаһыат 85 сылын туолар. Ол чэрчитинэн араас үлэлэр, конкурстар бара тураллар. Бу сыллар тухары тыһыынчаннан оҕо хаһыакка суруйан, араас конкурстарга кыттан, суруйуу, сурутуу, суруналыыстыка эйгэтигэр сыстаннар, билигин биһиги киккибит киримэ үлэлии сылдьар эмиэ коллегалардаахпыт. Бу 85 сыл тухары биһи хаһыаппытыгар үтүө үгэскэ кубулуйбут арай биирдэ килээнсэ, ойуур хаһыата, сээркээн сэһэн, өбүгэ үгэһэ курдук рубрикаларбыт аныгы олоҕу кытта сэргэ тэҥҥэ хаамсан тахса тураллар. Ону сэргэ билиҥҥи тэтимнээх олоххо араас инновация сайдыы бара турар кэмигэр сөп түбэһэр лайфхак контейнердаахпыт, эһигин тиэскитин тартын диэн тэтимнээх, ньыматык, өркөн, таҥсык курдук балаһалар эмиэ бааллар. Билигин хаһыаты ааҕар эрэ буолбакка, араас аныгылыы технологияны туһанан QR-кодунан, InVision программанан видео эмиэ көрүөххэ сөп. Ол курдук эһиги суруйар материалларгытыгар эмиэ видео устаныттаххытына биһи YouTube каналбытыгар таһаараммыт эһиги бэйэҕитин эмиэ көрүөххүтүн, сэргиэххитин сөп. Биһиги Кэскил хаһыат сааскыттан театрдары кытта тэҥҥэ үлэлэһэбит, материаллары таһаарабыт, классик суруйааччылар айымньыларынан уонна видеоматериаллары ютубка уган, онно оҕо аймах сэргии көрөрүн ыҥырабыт. Биһиги хаһыаппытыгар алын сүһүөх класстарга үөрэнэр оҕолорго аналлаах Чаҕылыс диэн балаһалаахпыт. Бу балаһаҕа өйү сайыннарар ребустар, араас таайбараҥнар эһигини нүөмэр аайы кэтэһэллэр. Ону таһынан биһиги саҥа рубрикабыт «Доруобуйа азбуката». Бу рубрикаҕа эһиги эккит-сииҥҥит тутулун, ис органнаргытын, QR-код көмөтүнэн киирэҥҥит көрүөххүтүн сөп. Кэскил хаһыакка спорт туһунан элбэх иһитиннэриини ааҕыаххытын сөп. Онно элбэх талааннаах спортсменнар, биллиилээх оонньооччулар, кинилэр тус олохторун, кыайыыларын туһунан элбэх албастары, ньымалары туһунан кэпсииллэрин ааҕыаххытын сөп. Ону таһынан биһиэхэ киберспорт диэн балаһалаахпыт. Онно буллаҕына аан дойдуга таххар оонньуулары сахалыы тыллаах гына эһиэхэ тиэрдэбит. Кыргыттарга аналлаах Айыына балаһаҕа, кыргыттарга аналлаах араас сүбэлэр, муода туһунан, саҥа сүүрээн, доҕотторгутун кыттары сыһыан, сыһыан туһунан уонна билиҥҥи үйэҕэ сиһилээх кыргыттар тустарынан интэриэһинэй статьялары ааҕыаххыт. Россия үөрэнээччилэрин бүттүүн хамсааһынын кытта бииргэ үлэлэһэбит. Ону таһынан биһиэхэ Кэскил Future диэн балаһаҕа инникигэ хардыы сылтан сыл аайы ыытыллар кэмпириэнсийэни оҕолор үлэлэрин биһиги сырдатабыт.